If you be woman here, pray say make your breast no first you settle down. All this small small girl dey do hook up. Some of them breast don reach here. You never marry. One pikin you never born. Abeg, Igbo people dey here. Igbo kwenu. Igbo cha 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 cha. Igbo kwenu. Yoruba no be here. Something bite you. Listen to your neighbor. Abeg, Anambra dey here. Anambra kwenu. Yes, those are my fellow ritualists. You know say Anambra business no pass kidnapping, ritualists, assassination. Na just 2 days ago, dem kill Evans, the founder of kidnapper. May his soul rest in peace. Ebonyi people dey here. Ebonyi kwenu. Ah, Ebonyi no dey here. Thank God. I thank God. Ebonyi people no get business. The only business wey Ebonyi people dey do na to sell mosquito coil, candle, battery charger, all those cheap cheap business. Anyway, the single ladies and gentlemen will come support Igwe Henry tonight. DJ, abeg, for Igbo people, play Levels for just 1 minute, abeg. Make I greet my Igbo people well well. Level, abeg. If you know say you get level, clap for yourself, abeg. You get level as a comedian. Appreciate yourself. I dey tell people say, without Igbo people, Lagos no fit sweet. Yes or no? I dey tell people say na Yoruba people get land, but na Igbo get property. Please, am I saying something? Without Igbo people, there's nothing like Alaba International, nothing like Ladi, nothing like Lawan. Now, from next 2 weeks, hold up go reduce for Lagos. You know why? Igbo go travel go village. So from here to Lekki go be 25 minutes. Abeg, make una clap now. I dey tell people, without Igbo people, Nigeria economy go fall. Just wetin dey pain me pass with Igbo people, any country wey dem visit, they go call them after the country. If Emeka travel go China, you go hear, "Ah, Emeka China." If Obi travel go Cuba, you go hear, "Obi Cubana." Now, I don't know where Obi travel, where they take name am, Obi Cubana. Now, person like Osas now come travel go Italy. You go hear Osas Italy. Osalo, Osalobua. Edo people na craze people. Till tomorrow, Edo man say they do juju, no be lie. I tell people, Edo dey fly without no plane. Hello? I travel last week, go Abuja for show, wedding. Those of una wey dey view my page. As I reach airport for here, embassy. Yes, Christ Embassy. Oh, talent, you get level. As I reach, now they tell me say my flight just took off just now. Now one old mama just waka say, "My pikin, where you dey go?" I say, "I dey go Abuja." He say, "Just two five. I go carry you." I say, "Mama, just two five." He say, "No worry. Ask Ali Baba, na me carry am go drop am. Even Akpororo, I just go drop am." I say, "Hey," now I enter. As you take off, you know say that kind one na private jet. When we enter here, now the mama say, "My pikin, now we don dey on top here. Na the landing be the problem o. We fit land on top barbed wire, hot pot of soup. We fit land inside ororo." For my mind, I say, "God, where we go land today?" When we land on top zoo, I tell people, fear Edo people. Dem too much. Please, if you are from Edo, celebrate yourself, abeg. Edo, celebrate yourself, abeg. I love Edo people. I go get mind dey block G-Wagon 2022. You no get fear of God. My brother dey tell people, we have two type of women. The one wey dey fear God and the one wey God dey fear. My brother, if you marry the right woman, na your prayer partner. But if you marry the wrong partner, na im be your prayer point. Hello? Are we together? Some men dey complain say woman breast don fall down. My brother, if na you stand for 25 years, you no go find chest sit down. If you be woman here, pray say make your breast no first you settle down. All this small small girl dey do hook up. Some of them breast don reach here. You never marry. One pikin you never born. You don dey use stick dey support breast. I pity your future.